Кыайыыны уһансыбыттарга эҕэрдэ! 1941 сыл самаан сайын үгэнэ. Айгыр-силик айылҕа көҕөрө тыллан уһуктуута, дьон-сэргэ мунньустан, тунах ыһыах ыһыллар. Үөрүү-көтүү үгэнигэр эмискэ этиҥ эппитинии «Сэрии, сэрии буолла!» диэн суостаах сурах кэлбитэ. Соһуйан мах бэрдэрэн, чочумча таалан туран, ыһыах дьоно ыһыллан, аргыый сэмээр тарҕаспыта. Туруук толуу эр дьоммут сааһын сиппит ыччат оҕо биир-биир бэбиэскэ тутаннар хомуур ахсын бараллара. Аҕа дойдуну көмүскүү, дьоллоох олох туһугар аҥардас таастаах нэһилиэктэн элбэх эр бэрдэ барбыта. Эргэ трибуна аттыгар мустан алгыс тыл этиллэр, кэс тыл кэпсэнэр. Сидьиҥ өстөөҕү ситэҥсиҥнэрэн төннөөрүн төрүт буоргутугар. Барар кэм тиийэн кэлбитэ, бырастыылаһыы, хараастыы, ботуоҥка сүгэннэр айан суолунан ким атынан, ким сатыы барбыта. Чочумча буолаат кэннилэрин хайыһан, эбэ күөллэрин одуулаан иһийбиттэрэ. Оо, ол мүччүргэннээх түгэҥҥэ үгүһү да санаан аастахтара. Сэрии хаҕыс тыына хаһыҥа, хаарыйбыта хас биирдии ыалы. Ыалтан үстүү, түөттүү киһи уоттаах сэриигэ туруммута. Дьуолуматтан, кырбаһаан кыннартан алта уол, үс күтүөт барбыта. Хардыы холкуостан Ньукулаайаптар түөрт ыччаты ыыппыттара. Онтон тыылга хайдах этэй? Сут-кураан дьыллара буоланнар, олох олус кытаанаҕа, ас-таҥас суоҕа тиийбэтэ, оҕону дьахтары кыһарыйара. Бурдук ыһыыта, от хомуура, кыһыны туоруур кыһалҕа, күнүс сынньаммакка, түүн утуйбакка, түбүктээх үлэҕэ умсаллара. Барыта фроҥҥа, барыта кыайыы туһа диэн девиз ыал ахсын сүрүн сорук буолбута. Өлөн түннэн, дьуоллуманнан, дэгийэннэн ким куобах үтүлүк, ким кээнчэ тигэрэ. Сэрии, өлүү диэн тугун этинэн-хаанынан билэннэр, этэҥҥэ эргиллэн кээлтэрэ, барбыт дьонтон аҥаардара эрэ. Эһигини өлүүнү кыайбыттарынан, эһигиннэн олоҕу тилиннэрбиттэринэн, киэн тутта кэрэ кэпсэл оҥостон, кэнчээри ыччаппытыгар тиэрдэбит. Кыайыы өрөгөйүн өрө ууммуттары, уоттаах сэрии тыыл ветераннарын Улуу Кыайыы 76 сылынан уруйдааммыт чиэстиибит. Улуу Кыайыыны уһансыбыттарга уруй-айхал, нөрүөн нөргүй. Михайлова Софья хоһоонун аахта Екатерина Никифорова Куо.